So hello guys, good morning. Welcome back to my new video. Tini ang morning walk nani office kana di yang anda gunra ko. Ang daily route of tini ke vlog khai china ini khai pika. Tebo phai tong os rai rok. Abrong no prong nai no rong nai tong di. Prong no pul khai sa dang get phai tong borok. Tag rasta pasing thanai. Imtui ke police tai hospital thango. Im khai chini para. Am phayo. Bukai taisa road tuisanal road. Tabuk ke bazar ganar sokpai ka nari main road ganar border rekhi ka khur kalar bai imo rukha onek sao bike gari salongani joto yang pai ka nari finally buk borok onek enjoy onek din por borok buang bai mone bagunani paijak kut kosom paijak bodyguard no kosolke bodyguard rok hajita nango. So guys no full pnogria no seller jangai noi so 1 kilometer hai mone wak khai pika kitab ke phiok lai mani bagui iro kisa photo sudong nalai tong borok tai ang photo kaisa clip khlai rina ka ke nai tong di chuto noi man nai video yang buta bifong photo bojak lai tong. So hey guys, good morning, welcome back to my new video. Tabukang haino hai mone wak khlaiani okhotka taisa saido edisi hapang tang romani rasta nainai noi ke rokhe ama ayong tai abai phai phaijak borok bu road kutal nainai hai thanai tabuk ge borok thai bai kha angke tai masa selaina nai singnai bo ane loge thanai. So guys tabuk ke thangsinai ge bo basawi phai kana di tabuk bo anlo thanai isai ge buta ke thamali apon yan naitong nita sung tebul phungai na rong no imokhe itcholing rikri kai imokhe main road yang main road imokhe kotal road ada disi hapang tang romani onek kaham ke tang roka itcholing rak geta buke jong ordek sokpai ka ama borok ngolaiui yang tai masa surai phai tong oklogo bono phungai olo nadi yang busuk view nai tok tok phong ni view hai bo tabuk sokpai ka tai masa surai hai hino bo nai di ane viewers rongo kita buke sung khalai sinita kharoi nai ama brong lai nai nong phong nai hasa mo soi ke nai tong di payasa. So guys tabke hasa mo sopai kana di busuk kusung mai bo ama brong lai phai kya oro tong isong video khlai mai takir sopai kya onek kostong kha leng soka tai tok soka phungni view ni fresh nokbar nangoi. So guys tabuk ke phiogui phainai babuni bari oksa rongo phungai noi nei oksinai nai di busuk kaham ke bo ngoklai ka bagan balagopi tai fulkopi mulai roksa dak onek ni kita bunga di badak bhake thai pai sinai emang ke toi bandal multiple pasol logana ro boni bari. So guys ke tini blongo isugono mutak sinai nok by next vlog malai nai jut no hambai.